dzisiaj przyjechałyśmy z Modą. Kojarzysz się? Przyjechałyśmy do zrujnowanego szpitala opuszczonego, który jest dosyć długo już opuszczony, płonął wielokrotnie i powoli się robi taki jak jeden z szpitali, w których wcześniej byłam. Byliśmy 2 lata temu na przykład w takim, czyli dużo bytności imprezowiczów i wstyd mówić po prostu. No dobra, zobaczmy co tu zostało. Ja będę uważać, bo tu nawet na ścianę jest narobione. No tutaj tak potocznie się mówi, nie wiem czy tylko i wyłącznie tu była porodowa, ale jest pełno właśnie takich akcentów. Co jest tam? Tam już nie ma przejścia, no? Nie ma przejścia. No w fatalnym stanie to jest. A co ciekawe, to z zewnątrz budynek wygląda w sumie całkiem nieźle. Niemniej jednak te odpadające fragmenty farby są naprawdę mega klimatyczne. Podobno to jest nawiedzone, to miejsce. To znaczy, ja w to nie wierzę. A nawet jeśli trochę nudno tutaj. Duchy chyba mają. Tutaj musiał być jakiś ten podjazd dla wózków i co, możemy iść tam? W tamtą stronę, no bo stąd przyszłyśmy. Dobra. Klimatyczne. Ale uważaj tutaj. No właśnie musimy dopytać środkowej siostry, ale to chyba była jakaś sala operacyjna i tutaj może jakiś statyw do lamp? Coś takiego? Ciemno tu tak w ogóle, ale za oknem jest bardzo jasny, fajny dzień generalnie. Idziemy dalej. Co, ja tu chyba przełączę na szeroki kąt, bo tutaj chociaż... Okej. O! No tu się mocno sfajczyło, to tak, to pokażę na szerokim. No więc teraz jesteśmy już na szerokim kącie. I dobrze widać to, co się tu stało. Jeszcze zmieniając perspektywę. To jest hol. Tu mamy drzwi do sekretariatu, który był, nie wiem gdzie. No nie wygląda to już jak coś, co można odratować jeszcze. Nie wiem, to jest masakra. To miejsce się stało po prostu popularne w pewnym momencie. Jeszcze struktury przysypki. Mycie dezynfekcją. Co tam jeszcze jest? Aha. Prosimy o zakładanie obuwia ochronnego. No, położnictwo, ginekologia, blok porodowy, ale była też męska chirurgia. No dobra, czyli tu musiało być takie, o, diabełek, takie wejście. Tu był blok porodowy. W sumie weszłyśmy tym blokiem. Tak trochę randomowo. Ponieważ obecnie można sobie po prostu tutaj wejść, jak się chce. Położnictwo, odwiedziny, lekarz, informacja, pomoc. Wyjście na taki tarasik. Złe doświadczenie z wychodzeniem na takie tarasiki. Ładna podłoga jeszcze całkiem swoją drogą. I tu chyba takie były sale, gdzie co? Gdzie się leżało z dzieckiem? Mleko, herbata dla pacjentek. Naklejka całkiem nowa. Noworodki, pomoc i sala porodowa. Wyzwanie położnych do porodu. Ktoś napisał, że lubi seks. No tak. Z tego się biorą dzieci. Jakby nie seks, to by nie było tego miejsca kiedyś. Rewolucja romantyczna. Coś tu przykuło moją uwagę.
Taka wanienka do mycia noworodków i do moczenia basenów. To może jednak się... nie wiem. Kiedyś były inne czasy, jak się Wiktoria rodziła. A to mój ostatni kontakt z porodem. Taka nowoczesna wykładzinka na podłodze, nie? Współczesna wykładzinka na podłodze. Niektóre części szpitala się starsze dużo wydają. Zobacz, już ściany wyglądają. No. A tu musiał być aparat telefoniczny, bo tu mamy kierunkowe do różnych krajów. Numer własny automatu, jeszcze tepsa, czyli naprawdę stare dzieje. Jeszcze była winda, ale ciekawe, swoją drogą, na którym piętrze stanęła. Oj. No, tu bym nie chciała kamery stracić. Fartuchy ochronne do wejścia na oddział. Ok. To my idziemy teraz na oddział zajebistości. To jest taki nam właściwy. Chyba ta chirurgia musiała być, skoro jest rejestracja do rentgena. W ogóle świetne te drzwi. Natomiast pomieszczenie całkiem puste, ale tu musiała być kaplica. Bo jest żegnoczka. No coś po polsku nie pamiętam. Tak więc tak przynajmniej nakazuje mi sądzić wiedza, którą zdobyłam w miejscach, w których już widzieliście, że byłam. No. Ale nic po tej kaplicy tu nie zostało, oprócz tej żegnoczki. Okej. No, to w dół. No to w sumie... Zaraz, to nie byłyśmy tylko tutaj? A tutaj jest ten hol. Wyjście. No tak. Tędy do wyjścia. Coś ciekawego? Nie. Lecimy, jeszcze jakieś ujęcia z zewnątrz porobimy? Ty chyba nic już... Nie no, bo... O. No nie, tam byłyśmy. Myśmy wcześniej szły tymi schodami. Na... Tak? Nie? Czekaj. Noworodki, a ja chcę zejść tymi dużymi. Tam były, tak, tam były noworodki. To byłyśmy. No to okno jest ładniutkie. I też właśnie widać po tym, po poziomicy aparatu, jak ten obiekt jest krzywy. Chyba że nie ma co ufać tej poziomicy. Są ładne w ogóle jeszcze te dekoracje. Stare, ale fajne, no. Jedziemy inną stroną. Tu chyba był podjazd, tak? Na izbę przyjaciół. No tutaj byłyśmy, to są te tablice, nie? Jeszcze. Czy to jest gwiazdka karetek, czy nie było takiego? No, powinno było być. Czasem się jedzie rodzić karetką, I guess. Wątpię, że tam nie może nie. No tutaj wózkiem inwalidzkim, no to tak. No, z zewnątrz to miejsce jest spoko. No. Gdyby nie ten pożar. No spał też sobie tam jakiś pan u góry. W sumie nie wiem, no czynności życiowych mu nie będziemy mierzyć, a jest odór w tym miejscu straszny, ale no chyba spał. No właśnie. Jeszcze jest jedno miejsce. Szpital serca. I tu jest izba przyjęć, oddziałowa, ordynator. Aha, to dla dzieci. Okej. No i dobra, tu się robi schizowo. Przypomina mi się nieistniejące już prewentorium w Wiśle.
w Głębcach. WC rodziców, WC dzieci. Wiesz co tu nie gra? Że to jest chyba babcia kot i ona uczy małe myszki. To jest creepy, jesteśmy w creepy miejscu. No tak, tu ewidentnie jest oddział dziecięcy. Królewna Śnieżka w wersji blond i krasnoludki. Zobaczymy, co jest dalej. Tu mamy jeżyki. Powielanie mitu, jakoby jeże jadł jabłka. To jest nieprawda. Że co? Jeże nie jadają jabłek. Są mięsożerne, co za bzdury. Czyli nie obeszłam wszystkich sal. One są takie klaustrofobiczne. A tu jest... co to za bajka? No dobrze, masz rację. O. Kaczuszki. Creepy, w ogóle strasznie klaustrofobiczne te sale. Tu jest najstraszniejsza ta sala z zawitym oknem, a jakie ładne. O, to był zając już? Tak, zapomnę. A za mną, no, to mi się już udało uchwycić. Tu była kuchnia. Nic już nie ma z niej. A tu? Zdecydowanie bardziej zadbane niż tam. No tak, tylko tu patrz, jakie pająki. Jakie wielkie. No, to prawda. Tu co mamy? Rybaka i złotą rybkę. Jej, tak, święty. Święty trzech. Tak jak my jesteśmy, 3 siostry. No, to są chyba faktycznie takie sale, że... Że to są chyba takie do segregowania noworodków, ale Tak, to nie wiem, czemu to tak wygląda. Nie no, akurat Jakby dlaczego jest taki układ, to nie wiem. Dokładnie. No, ta lampa jest strasznie właśnie schizowa. Nie mam bladego pojęcia, że tu jakieś zabiegi wykonywali. 106. Można zobaczyć później na tym rozkładzie pomieszczeń. Matko, ktoś tu szter nawalił. No, tam jest dalej. Stare. No, pewnie ktoś tu niedawno sobie był. Tam jest Bambi. Tu jest taki bardziej motyw leśny. Fajny. Fajny. Ktoś musiał poświęcić dużo czasu, żeby to namalować. Bambi jest taki disneyowski przecież. Co tam jest? No, więc to by było na dzisiaj chyba tyle, tak myślimy. Byłyśmy i na oddziale dziecięcym i takim, no na porodówce, nie wiem czy tu był w sumie neonatologiczny? Chyba nie. Co? No w każdym razie no neonatologia, że takie najmniejsze łebki się tam leczy. No w każdym razie o ile z zewnątrz to jeszcze jakoś wygląda, to wewnątrz w ogóle nie wygląda. Ten oddział dziecięcy jest całkiem przyjemny. No i jedziemy, bo już więcej tu nie znajdziemy.